ข็มขัดนิรภัยขณะนี้สามารถใช้งานโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะกรุณางดสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าและใช้ความระมัดระวังในการเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะพร้อมตรวจสอบสัมภาระของท่านให้ครบถ้วนก่อนออกจากเครื่องบินด้วยค่ะในนามของสายการบินไทยเวสเจ็ตขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ได้เดินทางกับเราที่วันนี้รวมเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไปหากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังออกจากเครื่องบินแล้วท่านสามารถติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราได้ค่ะแล้วก็ความปลอดภัยของท่านในการเข้าสู่อาคารผู้โดยสารกรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานภาคพื้นสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตารางบินเส้นทางการบินโปรโมชั่นการจองและการซื้อบัตรโดยสารท่านสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ westjeta.com หรือโทรติดต่อศูนย์บริการข้อมูลที่หมายเลข 02-089-1909 ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Ladies and gentlemen, welcome to Suvarnabhumi Airport. The local time is 45 minutes past noon. The outside temperature is 34 degrees Celsius. For your safety, please remain seated and keep visible button. You can now use your mobile phone and electronic devices. Smoking is prohibited in the location, including e-cigarette and vaporizer. Use caution when opening door handbag before letting your car feet and shoulder to have all your personal belongings with you. On behalf of Thai Veteran, we would like to thank you for flying with us today, and we look forward to seeing you more again soon. Even in any system of problem or level, please contact our account staff for your safety. Please follow account staff instruction to a terminal. For more information about schedule, destination, related promotion, booking and purchasing tickets, please visit our website at westjeta.com or contact our call center at 02-389-4909. Thank you. Please you can aboard Thai Veteran flight.
Samurad cross check.